Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Iso ni Dragaw, tuyan. Numalagip mo pa eh. Ay saan? Dragaw, isaw ni Tuyang nga asawa. Naimbag nga oras mo na natuyang. Kastamat kan ka, Dragaw. Umay ka na agbakasyaw dito lugar tayaw, iti 5 bulan, Tuyang. Anya? Wan. Ken siyempre, agsapulak iti mabalin ko apagmulaan. Iso ngay nayaba dito balay, te pakitak, ti bangbangkagin ta, Tuyang. Ha? No kayat yo, siya kung ti agabang iti bangkagyo, tamulak iti nateng. Ayun na. Kayat ko na ita, Dragaw. Anya day jay, Enteng. Drone samay. Ewan. Kukwa dagiti kapulisan tayo dayta, ijay ilay. Anya? Agraraira man ang dagiti agmulmula iti maiparit a bulong iti bambantay. Adong ti matiltiliwan da nga agmulmula iti maiparit a bulong. Ay, una yun. Taipilit damot lata ti agmula iti maiparit a bulong. Hey, numatiliw da. Kaasi da. Aywan Nadagsan samot ti maipataw adusa ti agmula kan aglako kadagita. Ay, wala. Sino di pasaray makita nga umay dito tersina yaw kagawad? Di ka no drago day jay. Bisita da ka ba daw kan marituyang. Kabarbaro nga minarupa makitak dito lugar tayaw. Agyan ka no mat iti 5 bulan dito lugar tayaw. Anya? Masiksikuran ka no nga di jay syudad ti Manila nga ayanda. Umay damot siguro lumang abay ti presko nga angin. Ken padasan da ka no mat ti aggarden iti nateng. Kabayatan nga dada dito nga agbakbakasyon. Exercise ka now. Awan siguro pagmulaan da jay syudad, Ay na. Ay! Kompleto amin nga abasto tayo iti pangkusina ba daw? Kasanaw, kita dumot ti ginatgatang ni Dragaw. Much money mo't gayam da dya Dragaw. Ay, simpre mo ta. Umay nga rod agbakasyon. Manipod adda dito'y balay. Isu amin ti aggastos para kada tayaw. Rumbang lang Kaya't mo nga raw, adata timang pagan. Ay sana. Mutlagayam. May sapay, nangina ti abang na iti bangkag ta. Ito'y kayo pa'y balayo, tay nakagmulay di bangkagyo, tatabadong. Wala, sige lang, Dragaw. Sikamot ti agbangkag ita. Hehehe, una, tapno makainan na kayo matan, tatabadong. Sa nabalay, ta sublatag tumalang inton makaapit ka itinatang. Kat manipod ita, ijaya kon ngagyan, tapno mataripatok dagiti mulak. Ay, una, Dragaw. Mayat na ita na panunot ma. Di kayag danag, umayak tulata dito balayo. Gumatang iti abastoyo. Awan parikaw, iti dayta, Dragaw. Nagyaman tatabadong. Adda manen nakitak alimbabas itay bigat a drone, Enteng. Eh di kagdanag ta saan adito iti umayanda. Lumabas dalaan. Anya? Kas makita mo. Iti sa bali a lugar, ti turong ti drone. Ay, madanaganak. Naimbag no awan mo't dito ti agmulmula. Tinasayaat. Mapanyo bagaan dagiti amin akalugaran tayaw. Ada mo tayo agmulmula dito iti marihuana. Anya ti ammom ngay. Uray no awan. Sakbayam abagaan ida. Nang rugi ka na nagmulay di bangkag, Dragaw. Wen, tatabadong. Pamrayak langan ti agdamag king ka, tamasadutak na mapan di bangkag. Apay-pay lang amin na mapangka. Ket nabayagan na kabisadom ti bangkag mo. Kitag lang mit no nya ti mula mi jay. Anya kumangay ti bibiyang mo kat inabangan ng araw. Sa bagay mo kidiya. Sa nabali, sublatin yung tumot lang no makaapitak. Windragaw. Iso ako nak, dito'y arubayan ti asikaswan mi amulaan. Una, tanalawa mo ti arubayan nyo ditoy.
Medyo nabayagan nga da dito'y day adragaw, kagawad. Apay aya. Kanayon ngamin ngagpailay. Ken madlaw ko nga do ti kwartana. Naimbag pa'y nakabadong ata da bisita da abak nang. Ay, anyan. Kuna ngamin ni Marituyang ket iso kanaw ti makakaamo iti amin na pangkusina da. Ay, nagsayatan no kasta, kagawad. Iso apa nagkunak. Maikawan tulakit din ni Marituyang inton awanan ni Dragaw. Lakit di kagawad. Madi talaga ti mapaspasamak iti sa bali alog lugar, kagawad. Ay, hun nga road. Ano dagiti agtutubo nga mababusaw? Ano daddo makit awan sa balay nga kingapwanan? No di mo't lati kabagyan, wano kapamilyada. Hun nga road kapitan. Nakabutbuteng itan ti mapaspasamak. Iti dakas na. Adun tagparparikot iti kasta ita. Kahit nakunada pa adakil ti pakain na igan da ita, iti panagaramat da iti drugs. Madadahal lang tinasaya at amasakbayan dagiti ubing tayo no kasta. Saan la dagiti agtutubaw? Uray dagiti lalakay, babakit, kahit mabalin ang madadal ti limbong ti panunot da, no agaramat da. Rombang ko maaliklikan dati agaramat ta amo da nga ro da makadadaol. Una, iso nga anusan tayo ti agtitinulong amang bagbaga, kadagiti amin nakakalugaran tayo, gagayem tayo. Kasday. Un nga road. Ala, kasday ti aramidin tayo, kagawa. Udnuti ko na niyang kalintay. Isu adi kay masaksaktan, kagawad. Kas lang amin maday no bagbaga am ti may sa atao. Adi matagar aramat. Nagadungamin ita ti bilang dagiti maabuso nga ubeng. Ken daduma pa'y akrimen a mapaspasamak iti daduma a lugar. Wan sa bagay. Rebeng tayo timang palagiplat ta kadagiti kakalugaran tayo makiidea. Una, tadi ti amaw. Ure awan kada tayo dito iti agmulmula wenno agar aramat. Nungay adda umay dito'y ataga sa bali a lugar nga gaways. Di tayo mungag paisaw. Isu nga awan kas iti agsakbay tayo laang. Parikot at talaga ti itdanday ta amula. Ngamno apay nga agmula dalat ta. Ti may sa arasaon, nangina ka nung amin ti bayad na. Ay, isumalagayam Nalaklakada ka nung abumaknang. Ngam ti di damaw, adumot at tao ti madadahil ti masakbayan na. Makitam ti makitkitak iti tangatang badaw. Ha? Anya dayjay? Drone samot dayjay. Ne. Agturong mo ijay bangkag ta. Kaya't asawon dayta. Adda kamang ti pulisya iti asidhag. Un siguro Ay agsagana kayo, pari ba daw? Apa yun paray? Di amaw. Natiliw da ni Dragaw, ta nagmula iti marihuana. Anya? Ijay bangkag may? Ay, imposible mo dahi ta paray. Ay kano pinarot dagiti pulis dagiti mula na iti bangkagyo ang marihuana. Ha? Ay, isulang Hapay nga ito nairaman kami paray. Nagbatad akadwayo da dya abisita. Ay na paray. Pudnaw, ngam saan may nga mo ang marihuana gayam ti mula na ijay bangkag may. Anya? Ay na, apo aya. Ay, Agpakpakaasi kamay, kapitan. Tulungan na kami kumaha. Itikas di nga inarami dyo, patulong kayo kanya. Ay, uray sa patamay. Awan amu may kapitan. Inosente kamay. Uray ibagayo nga inusinti kayaw, tani bangkag yumutin na kaimulaan ti marihuana, ay mayraman kay amatilew. Ay, kinapudno na. Pinaabangan mila ang kinidrago day chay. wan paray. Ikat ipalawag yung to i-presento day ta. Kapitan. Kay numapanagnakan nga awan amuyaw, saan kay amairaman? Ay, salpag ka, Dragaw. Hapay naramid mo kada kami daytay. Pakawanan da kuma, tatabadong. Ayawanan ka kay diti bain. Mabagkal ka, makita. Ne, sana. Matay kami lang, alalyain da ka. Di kaya danag. Tasan kayo mayraman dito, tatabadong. Kasano masiguradom? Gaputa siya ka mismo ti mangibaga. Ngawan amuyo iti amin.
Ay nakas taunay adanag ko ba daw? Ay, uray nga rod siya to yan. Naimbaglakit din ta saan na nga inraman ni Dragaw. Ay, rumbang na lang ah. Tawang maamutay iti naramid na. Dandanitan maisagmak. Nangag ko pagmultain na kano ni Dragaw iti milyones. Saan lang aday ta? Maibalod kanupay iti ingganak inggana. Ay, kasi mo na dyan, Dragaw. Kinapudno na, Kapitan Enteng. Agmay lang iti biyag. Anya? Ubingak pa lang, iti naglibasak manipod bahay ampunan. Ah, Noan niya laditan, iti nagbibiyagak. Agingga, nagbaruak. ay Dragaw. Naumakit ka sa sad ko, kas marigrigat. Isuan na panunot ko ti agbali na drug dealer. Tapno darasa ko mabumaknang. Ah, Ngaman yan, takas to'y mat tinagbanagak. Dragaw. Agbabawi akman. Ngam naladahon ti amin, Kapitan Enteng. Ala? Agan anos ka, Dragaw? Naimbag ta nakaawit kayo pa ay marituyang ken kabadong. Ay, uwan mo't amaray. Wen maray tawan met ammumi dita. Iton maminsan nagananad kayo nga main. Ay, yak amo nga glakaw ken nagmulagayam ti marihuana ni Dragaw, maray. Isumot lagayam ang ado ti kwartana. Iso asi ka ba daw? Di ka basta agyaw awid iti sabali at tao. Namamok ni Dragaw, idi nagtrabaho kami ijay syudad ti Manila. Anya nga ti trabahom ijay. Agaramid kami iti barikays. Idi nagawid ak, simurot mo tayo, tao may pumasyar. Ay, masurunak ang maasyanak iti dayjay a Dragaw. Ay, nasaya at met tanatiliw dagiti pulis. Eh, mababay nakid din gaputan nagdinamag itan nga dagayam nagmula iti marihuana dito'y ayan tayo. Ay, salbakid diti kastoy. Saan laang metkit di adito barangay tayo tinakapasamakan ti kasta? Ah, Gapo, taadamat laang agmulmula iti daduma alug lugar. maminsan kay baso mo ni pariba daw. Ha? Nagkunang nga gisangpot nga min dito iti sa bali at tao, di naamam mo. Dayta nga rod kat. Naimbag ko Nuamam mo na anaimbag jay tao. Babaen kano kini Dragaw, natiliwdan dagiti sa bali pa kakadwana iti agduduma a lugar ang kail. Eh, nasaya at no kasta. Kaya ta sa unday ta, talaga nga adudang agmulmula ita. Ewan na. Isu masapol, naridam tayo, kung nasipot tayo. Nakabutbutang no madudang agmulmula. Day, tati saan ko nga itulok mo ting kwarong. Ang kail. Di tayo itulok. Isu nga iti mabiit. Adan to maipatungpal nga information education campaign. Dito'y masakupan ti barangay kabildatan. Saan gaya masinsinan ti matilaw, paray? Ay naku namon paray. Nang runa, asan asinsinan, dagiti bilang dagiti agar aramat, nga agab abusaw, kun maab-abusaw, kuna ba? Pudno dayta, kapitan. Isu sakbay adumteng day ta kada tayaw. Ay, agtitinulong tayo Aywan, kapitan. Agyaman nakakabsat. Ay, kano da makita yaw, ibagayo. Kain, bantayan nyo anaimbag, dagiti sansanikwayaw. Ta mga, no, adaki diag mula ijay. Delikado ka saan, men. Anong nangyari? Sa nabali nga uray narigat ti panagbiag tayaw. Ngem ti bumak nang tayo nga adumit. Dagiti agab abusaw, kun madadal ti masakbayan na, nga ubing tayaw. Gapo iti panagaramat da iti marihuana. Ay, maditikas jay. Diyo tari gagayan ti bumak ng adagos. Wano maadaan iti adua kwarta. Pabain iti maiparit amula. Ag panunot tayo kit di iti nasayat. Kinagan anos tayo kuma. Anusan tayo tirigat. Ta mamatyak. Abindisyonan tumit lang tinamarswa. Dagiti agara aramin iti naimbag. Agsipon, tanuan niya ti inmulam. Isun tumit la ti apitam. Jak kayat,
maitulad kayaw ken ni Dragaw. Bakit? Lumabas ni Kapitano. Aywan. Italhang man na makitak ni Kapitan. Ay, hello, Kapitan! Oh? Saan mo ta pumampansin? Kaslawan nakita na. Ang mga nusan na anangag. Hello, Kapitan! Oh, di malyawan. Ay, papanam, Kapitan! Apay damag-damagon nyo. Madinsama ti aldaw ni Kapitan. Ay, good morning, Kapitan! Ne? Napahanan na kami suot. Apay akas tamot ni Kapitan Lakay. Nagsungit mo Nalpas nga ng tibutos. Idisakbay tibutos. At ayo ka pa ilaang. Isuman na kan. Ang gamita tanalpasan, di pa'y pulos umisam. Uray no kablawam. Kapitan, nasaya at asimangpet ka na. Itay da ka pa'y ngor-urayan. Umayak lag pirma. Ay, wala, Kapitan. At iti pirmaam. Insagana kaon. Na di pagpirma ka bulpin. Ada dita sangwanam. Yawat mo mutin na. Ni Kapitan Mout. Gawatom laang Mout. Masadutak. Antoy. Pudot mutin. Ay, saan nga agandar na ta electric pan, Kapitan, ta brown out nga main. Paypayan nak. Ay, unay mo dahitan. Aramidin nakmutan nga assistant mo. Assistant. Mayat sa. Heh. Ay, guri ka. Mayat sa no mga lakang paiso iti assistant. Ay. Agyaman nak. Iti palagip ma. Ay, inteng, nalpas kan anangan. Itay pay ah. Ay, katumakder ka nga ruditan taaginaw kan. Apoy apaginawon nak. Apay, asino tinaglutaw? Sika. Asino tinagsakdaw? Sika manayin. Aginaw laang nga aramidam, masadot ka pay. Yak lako manang nanganin. Siyak mo ilagay am ti aginaw. Day talaang ti aramidam, agreklamo ka pay. May mayat sa no mga lak iti assistant ko para inaw. Agang angaw kan samot inteng. Apay, bak nang kaaya tamangala ka payla iti assistant mo. Kagawan, hadanadlaw ko ni Kapitan. Anya day ta. Simungit mo ni Kapitan. Saan mo takas ta idi? Day, kunak ano syakla ang tinakadlaw iti day ta. Nalpas lang ti eleksyon. Simmabalen ti ugali na. Ay, pasensyahan yawn ta, nabannog siguro. Kan ang mga numabisin pa yan niya. Ay, hon. Amuyo matan ni Kapitan numabisin kan nabannog. Naungat at talaga. Labsan kayo pa ya. Ay, naipapanam, tata. Ay, di taman balay ni pare ngayon tayong payapayan na kay. Kita ang mga nusok-ngitan na kamo ni Kapitan. Saan siguro ta agkumpari damot. Nukas ta payapayan nak ti kumparek. Siguradaw nga da napatag nga ibaga na kanyak. Ala, labsan kayo pa. Inteng, nakasakdukan. Madamdam ako naknay. Apay apagurayon nak, kat agluto akon. Ay, kasaritak pa ni Paribadong. Paribadong! Come here! Pare, ada ka di ibagam kanyak? Uwan pare. Kasapulak ka ti assistant ka. Assistant ko nam? Mabalin ka di sika. Kano di pa nga ibagbagaking ka nga lain nakas assistant mo pare. Ada yung bagam aya. Uwan pare, namin anukon nga imbagaking ka. Ay, kit itan ata kasapulan ka. Kaano ka mang rugi nga pare? Ita nga rud! Ay, ibagam lang nga, nuwan niya dagiti naskin nga ramidag pare. Kasta kit kayat kuken ka, ta alisto ka pare. Inteng, Na, ingkakit di sumakdaw. nangagmaw, dahil pang ibabaonan kanyak ni Banang Paribadaw. Ay, sumakduwak paray. Ay, uwan paray. Ay, maray, umaya kon sumakdaw. Saan asikat ibabaon ko, Paribadong? Naa. Nienteng tikunak asumakdaw. Ay, siya kon maray. Tamang rugi ak kano ita ko na ni parinteng. Siya kon ti ag-survey kas assistant na.
Nay, nagadayo mo ti pagsakduan tataba daw. Isaksak-duak ni kumpare ngayon, Teng. Nagswerte ni Uncle nga ito, sakduan pa'y. Siya ngamin itan ti assistant na. Assistant, kaya't nasawain, alalay na kan. Siya telefon na. Right hand ko namut ah. Sumal lang nga iso. Manumot nga iti tangdan mo. Ay, awan. Sana nga pagpabayad. Wow, imposible mat alibre ti serbisyom kini Uncle. Kumpare kami gaya. Ay, nangina ti sweldo ti assistant ko namsa. Ay, sana nga grup-rupa iti kwarta niya. Ay, kastaya. Pag serbiak ni kumpare asi pupudnaw. Ay mangantad ba na? Sakbay nga agsubo ka, adapay ibagakan ka. Ano yan? Mangankan, angam kasanaw, jay assistant mo. Ay bayam nga aguray Jerwar. Na, pakanumot ah. Anya agapok. Di ka lang nga rod tangdananan, di mo pa'y pakanan. Ay, kumpare kami. Na, Saan mo pakadanagan? Tada ni tuyang na nga agluto iti kanon na. Hawak ko ang bit. Hawak ko ang bit. Nagsapa ka man nga imay dito barangay hall, kabadong. Ay, uwan maray. Ta iso tibilin ni Parenteng. Kan, apay day tatimtimpla akapay. Bilin na maray. Kaya't na nga iti oras sa sumangpait. Adan adagos nakasagan na akapay iyalamisaan na. Ha? Nagmayat matabiad daytan? Ay, jay bulpin niya maray. Ananwam ti ballpen. Kaya't na ngaming ano adda pirmaan na. Adda adagos mangyawat iti bulpin king kwa na. Kat, manungay titangdan mo kan ni kapitan. Ibagak manayin maray. Kas ibagbagak kadagiti agdamdamag no manot ti sweldaw. Awan titangdan kaw ore 5 aduleng maray. Ne, iso day ta simbang pag. Ay, iso na ya. Ay, inagarudan ito daytoy kapina. Ay mayat na ito kape at tinimpla, mapare. Talaga nga amok titimplan paray. Eh, di ngay pulpit. Ato'y paray. Pwede nagpartakan. Ay, kita tumati ka paray. Ako pa. Nagkatil ti ulok ah. Ay, kudkuda ka paray. Nagalisto kan? Saan ka ngagbabaway ang nangalakan niya? Kas assistant mo paray. Eh, nagpudot ti panawin. Puna sa mantiling at ko paray. Ay, una paray. Aday ta. Imbag, tadayin sa gana ka pa niyaw. Eh, nagmayatan. Ti ada assistant na. Eh, makitkitam dagiti malabsan ta dita kalsada, paray. Nagitimot babay at ismosa paray. Amom dagita, itong lumabasak. Kablaawan da ka na yun. Kitsi kagayam ti kapitan. Masaduta ka sumungbat. Iso si kanton ti sumungbat. Day talaga yan paray. Naimbag amalam mo, kapitan. Kastamit ka na kayaw. Agawid ka ka din, kapitan. Sungbatam ah. Ay, way, naghawid ka main. Apay asikati sumungsung bata taba daw. Saan mo't asikati ka sarsarita may? Ha? Ay, siyak ti assistant na. Ni kapitan, ti kayat ko asumungbat. Ay, siyak nga rudain. Daytoy nga isang para ka na kayaw. Naggapuking kwa na. Ay, nagado daytoy inawit ko agamit ni Parenteng. Naggapaw iya barangay hall maray. ay, wen nga rod paray. Imbag ah, tanaawit mo amin dagita. Iso matitrabaho ti assistant. San ka day maray? Ang nagadumat unay. Idisukon dito, dagiti gamit na maray. Sige, ay, agawid kan paray. Ay, san pa'y maray? Inakiyawat di chinilas ni Parenteng. Anya, pati tsinelas na. Sika ti mangyawat. Eh, pare ba dong? Ay, ayapan na kon maray. Ay, umayon paray! Narabyan ang agawid ni Pari Badong. Eh, kasta talaga. Agasam, taisupay ti para pindot iti remote control ti TV. Eh, sulitak ata, da assistant ko. Agam sobra kamutan inteng. Saan at trabaho ti assistant ti para pindot iti remote control? Pasit na amin dito. Ay kasanon no singiran na ka? Adda nga rod pagbayad mo kan kuana? Ay, saan nga singer? Doon pure. Libre ti serbisyo na.
Nasuro ka na dua alawas ang nagbalin nga asistant ni Kapitan ni Kabadong. Wen, Maray. Pasaray marabyan ni Kabadong nga gawid. Tinakam amak no agreklamo ni Marituyang amumaday jayang. Ay, wen nga rod. Nang runa kitawang magayam swildo ni Kabadong. Nakauli magpay ni Marituyan. Uwan nga rod. Delikado no naulimag. Kaya't naasawan. No iso ti makapungtot ay talaga grabe. Ay, sos. Delikado nga rod talaga. Si kakandidat na pare badong. Saan? Siya. Kunak no ni pare badong. Awan mo't ni pare badong anasang putak dito balay. Napananan kat kunak asumakdo. Nakasakdon. Nakitak anapunno jay drum. Nakaluto nga taan. Nakaluto matang. Manganta na. Ngem, awanan jay kagudwat kaban abagas ijay kusina. Apay nga awan? Awan pa yan dagiti rekrekado ijay. Oh, katno nagadaw, dagiti rekrekadaw. Apay anay baos? At da suspitsak anangala. Amangan nun ni kumpare badong. Ay, di kag pagpabasok ta narigat no awan pa manik na. Kapitan, awan dagiti ballpen stapler kan eraser tayaw. Nakimos? Inyawid sama di Kabadong. Ay, kaawan nga rodin pagpirmak bulpain. Day tatamudom kapitan ti pagpirma. Ay, awan, madi. Ikate ko ni paribadong nga assistant. Ni Kapitan day ta lumabas lakay. Di mon isuman. Tadi na kan tumot lang isuman. Kumusta kaya? Nagkumusta man ni Kapitan? Ay, mayatlat ta, Kapitan. Si Kangay. Nasayat lang tamad. Sige, lapsan kayo pa. Tayo mapanak iji barangay haol. Sige, Kapitan. Nangagmaw, si Ming pumutan ni Kapitan. Saan na nakas ide? Wen nga rod. Ang apay ngay asaan na akadwa ni Tata Badong nga assistant na. Anuan na nga iti assistant na para isam lang may. Sa bagay, may mayat latta no ni Kapitan ti umisam ken kumablaaw. Mas original. Naimbag panagdinig kada kayo amin, kakabsat, tadaytoys pasamak iti barangay da Kapitan enten ket saan laeng ipangpakatawa, saan laeng ikasla simpleng komedya ti aldaw, no diket ada iti uned na ti may sa ina pa iti pamalagi, no basit laeng ti panaganad tayo, no nalaka tayo unay imamati iti tao nga agparang naimbag, ken no mapalubosan ti kinagarapal ken kinaawan panagpanunot, mabalin ay madamay ti pamilya, madadael tinagan, ken maburak ti tal na ti may sa ibarangay. Iti rugi kasla ordinaryo laeng amin. Ada ni Tata Bado, ada ni Mereng, ada da diti taga barangay ikanayan nga agsasao, agkakatawa, agpipinakita iti sempo at bayan. Niyam day tanga aldaw, si Mang Pet ni Dragaw, may sa ibisita naggapu iti adayo, kasla napakumbaba, kasla ag bakasyon laeng, kasla ag sapul laeng iti lugar ay paginanaan manipod iti riribok ti syudad. Imbaga na nga agyan ko maiti 5 bulan, agpabakasyon, agpahinga, ken kayat na pa iti agmula iti bangkag da Tata Bado. No denjan mo iti umuna, awan metlaeng ipagbagputnan, di ba? Iti ili, no adda kabagyan weno am amo iumay, sagana ti balay, sagana ti pamanan, sagana ti puso. Kasta ti ugali ti Ilocano, narigat man ti biyag, agserbilata, mangisagana lata ti kape, makan, ken lugar na pagtuhog ti bisita. Niyam dito is pasama, kakabsat, makita tayo saan amin daag parang nasinpet ket pudno ay nasinpet. Adda dagiti tao nga agsango iti napintas esao, niyam adda nakaleming ipanggap iti likodan, ni Dragaw, iti panagkunana, agmulalaeng kano iti bangkag, agaramid laeng iti pagmulaan, ag sapulaeng iti pakabangan bayat na agyan. Niyam ni Kapitan enten ken dagiti kagawad, addaan damet iti aglawlaw ipanagdoa-doa. Iti panawan ikasta, ti problema iti drugs, iti marihuana, iti naiparit emula, saanen ibaset damang. Ada dagiti agtutubo ay madadael, ada dagiti pamilya ay masangsanit, ada dagiti naganak ay mapuko ti talet, ken ada dagiti barangay ay maapektaran gapu iti may salaeng tao isaan nagpanunot iti madadael na.
Kaslaag sa sarita laeng da kapitan enteng iti biyasa iparikot ti ili. Niyam no imotektekam, agpaiso ti panagbuting daan niya nga inuada agmula iti saan i maikarbengan. Anya ngay no ti daga di pagmulaan ket kukuha ti inosente. Anya ngay no ti pamilya nga nangawat iti bisita ket isoda pay ti madamay. Dito'y aparte, talaga ka mariknam ti panagbuting ni Tata Bago. Tatibang kagna, ti daga na, dahi tati baset esaniko dadita nagdapuan ti inaldaw, ipanagbiad danem no ada sa bali etao, mangaramat iti dayta iti dex, iti may saika nito, ti pagbiagan mo ket adbalin ipakadosaam. Ket idi na amo an natilyo ni Drago kapu iti marihuana na imula iti bangkag, ay apo, dito'y sumbet ti sakit. Netatabadong ken ni Mereng kasla na puko ti angin. Saan da amo ti aramiden da agpakpakaasi daken ni Kapitan, agkuna da nga inosente da, awan ti amoda, awan ti panakilabot daket sika dumdumged, kasla kayat mo met sumabat, Kapitan, tulawam ida, saan da met dex tao. Taamo tayo nga iti ili, no may sa itao ti maikabit iti isyo ti droga, saan laeng illegal, parikot ti mapasama. Madadael tinadan. Agsao dagiti kaaruba. Adamang doadwa. Adamang kuna, siguro amoda. Adamang isuro. Adamang hukom uray awan pay ti pamataw. Ket day tati nakarkaro di sakit iti puso, no inosente kandyam kasla adardaras ti lubong imang dosaken ka. Nem dito'y met makita tinaimbag ikinakapitan ni Kapitan Enteng. Uray ada ti komedya na, uray ada ti panagsumit na, uray ada dagiti minuto kaslaawan ti seryoso. Nem no ti barangay ket agkasapulan iti tulong ken panaganad, agtignay met imbaga na iinupod no aawan ti amoda, saan da kuma madamay. Nem kasapulan lata ti panakaamo iti kinapudno. Ta iti linteg, no tinay parit mulakit adda iti daga mo, mabalin maeraman ka. Day tati nakabutbuteng. Saan laeng iga puta inosente kakit awan ti peligro. Mabalin madamay ka no saan ka aganad, no saan mo amo ti agpasamak iti bukod mo ilugar, no nagpabaya ka iti tao may ken ka nga adaan pala iti dex plano. Ket tito'y agbalin ipamalagip dayto ityo. Drama, no ada agpa siya, no ada agkid daw iti lugar, no ada agkid daw nga agmula wenno mangusar iti saniko ayo, saan maditi agtalek, nem masapul na adda panaganad. Saan maditi agserbi, nem masapul nga adda panagkita. Saan maditi agbalin naimbag, nem masapul saan bulag ti kinaimbag, idi nagsaon ni Dragaw, di tapod no nga mutop ti emosyon. Saanin laeng may sa ikontrabida matilyo. May sa itao napukaw. May sa itao naggapo iti narigat kasasaad, kasla na ipilit ti bayad na iti dalan inapno itiriga. Imbaga na nga ubing pailaem ket nagsagaba, naglibas, nagbiag iti kasipnetan, ken iti pa nagkasapon na iti pa may antapno bumaknang, pinili na ti dex edalan. Ay, kakabsat, dito iti kasla makapasakit iti puso, ado ti tao, kayat laem ti makalibas iti kinapanglaw, nem no ti napili idalan ket droga, panagloko, panagdadael iti bed ti sabali, saan dayta panagbaligi. Dayta ket panagrogi ti panakadadael. Lidragaw, kayat na kumati at balin nabaknang, niyam anya ti ng urno na. Saan etodged? Saan rago, saan idayaw? Na ornong natibuteng, panaglib, panakatilyo, ken panagbabawi naladawen. Ket dayta ti pinakapait, ada dagiti tao maagladiit laeng no na imatangan dan tiga puti aramid danyam kasano dagiti nadamay. Kasana ni Tata Badong ken ni Mereng nagtaleklaen. Kasana ti barangay nabuteng. Kasana dagiti ubing mabalin niya agbalin biktima ti dex produkto. Ti baso ti maysa, kakabsat, mabalin mansera iti tawan ti ado, pamilya. Ketag paiso narigat ti bayad. Awan ti Ilocano isaan makaawat iti rigat. Amo tayo ti sakit ti awan kwarta, ti panagbirok iti taraon, ti panagsapul iti pangbayad iti utang, iti kuryente, iti pagadalan ti ana. Niyam ni Kapitan Enteng, iti uneg ti komedya na, ipalagip na dayta di kinapudno, saan mabalin da usaran tayo ti kinarigat kas rason tapno dadaelen ti bayad ti sabali. Tinaparit mula, ti droga, tinalaka di kwarta, kasla agsinag iti umuna, nem iti odina, isumet ti mamalon iti tao. Narigat ti aganos, wen, nem ti anos na adaan iti nasaya at ipanggep ket adaan iti bendisyon. Ti kwartay naggapo iti dates, uray kasano kaado, awan ti tal na. Awan ti napudno iragsak na. Awan ti dayaw na.
Ket iti kanito ay maawatan mo dayta, mabalin ay naladawen, niyam saan pa'y nagpatingga daytoy iistorya iti dayta laeng inapait ipasama. Ta iti sumarunong ipasamak, makita manan ni Kapitan Enteng iti sa bali arhupa, kasla agsublian ti katawa, niyam ada pa eren ti eleksyon. Nalpas ti eleksyon, ket ni Kapitan, kasla ag parang aadda sumit na. Dagiti tao agkablaw, good morning, Kapitan, nem kasla saan na mapansin. Adda ag kuna inalpasen ti botohan, apay kasla nagbalinan ay nasungib. Ket dito'y kaadnisi, kakabsat, tadayto'y ti klaseng komedya ay napudno iti barangay. No eleksyon, amin nakangiti, amin agrabrabi mga blaaw, amin na ayat. Niyam kalpasan ti eleksyon ay apo makita ti pudno ugali. Niyam iti kaso ni Kapitan Enteng saan laeng ipolitika ti rason. Nabanog, nabisin, ado ti papirmaan, ado ti dokumento, ado ti trabaho iti barangay hall. Ket iti pa nakastress na, napapanunat na, masapula ti assistant, ket sino tinaala na. Awan sa bali na dini parang bado. Dito'y manen, maawa ka ken bado, niyam agkatawa kametta ni bado, gapu iti pa nakigayem na ken Kapitan, pumayag na agbalin i assistant. Iti uneg ti puso na, siguro kunana, ay tulawak laeng ni kumpere, basit laeng daytoy. Dem anya tinapasama. Ti basit tulo, inaldaw nga nagbalin dakel trabaho. Mangisagana iti kape, mangyawid iti papel, mangisagana iti permaan, sumumbat kadagiti agkablaw ken Kapitan, agawid kadagiti gamit manipud barangay ko, uray pa'y sinelas, uray pa'y remote control tihi, kasla iso amin ti atignay. Ket ni Kapitan, gaputa na sanay imaasikaso, kasla nalipat na nga ti assistant na ket tao met tao maadaan iti bagi imabanog, tiyan imabisin, pamilya imangululay, ken asawa imabalin sumarita no awan ti sweldo. Dito'y samwek ni Mering, at kasla boses ti realidad. Kuna na assistant. Mano ti tangdan? Ket no embagagi libro ay apo, saan ay basta-basta dayta. Ta iti bayag, uray gayam, uray kumpere, uray kakabsat, no agtultulay ti panagserbi, masapul marespeto. Saan ipor na imbag ti tao ket aramaten tayo ay kaslaawan patag na. Saan ipor ti gayam mo ket libre amin ti oras na. Saan ipor ti kumareweno kumpere ket mabalin mo ay pagtrabahuen uray awan makan, awan tangdan, awan panagyaman. Daytoy ti nakakatawan dem makasakit iti pasama, ni bago, kasla agserbi iti ayat ken panagayem, nem iti odina, iso ti mabanog, isu ti agawid ay napukawan ti pigsa, isu ti pagiriwan ni mereng gaputa awan metlaeng ti maiyawid esweldo. Ket ni Kapitan, kaslaawan pa'y ti panakaawat iti umuna. Naragsak pa'y ta adda agpindot ti remote, adda agawid ti gamit, adda sumumbat kadagiti tao. No adda agkuna, naimbag na aldaw, Kapitan, ni badong ti sumubat. No adda umawawag, ni badong ti agsaho. Iti may sa ibangir, nakakatawa takasla ni badong ti nagbalin anino ni Kapitan. Niyam iti sa bali ibangir, nakaladla din itmet, tadayta ti mapasamak no ti may sa itao maadda iti posisyon ket nalipat na adda limitasyon ti tulong ti sa bali. Ti kinapudno, no leader ka, kasapulan mo ti katulong. Nem ti katulong saan i makina. Saan i kasangkapan. Saan itao ay mapukaw ti naganda pula en taadda ka iti pwesto. Masapul ay maikan iti respeto, iti umiso ay trabaho, iti umiso ay panagyaman, ken no trabaho dayta, umiso ay bayad, naglabas ti dua ilawas, ket nakita ti epekto. Ni badong mabanog, ni merang mariribukan ti balay ket. Awananan iti rice, awananan iti rekado, ket ni Kapitan ket manghojen ay maalarma. Ada sospetsa, ada riribok, ada panagsao nga baka ni badong tinangala, baka gaputa assistant ket isumet timangan iti amin. Dito'y agbalin manen en komedya, niyam no imotek-tekam, ada iti uneg na timay sa di simple nem na pudno eleksyon, no pagtrabahuen mo ti tao maawan tangdan, saan mo met mabalin ipagbutnan no ada kasapulan na. No ibaga mo ha, assistant ka, niyam awan pateg ti oras na, awan sweldo, awan malinaw tulag, mabalin mapan amin itiriribo. Gaputa ti panakigayem awan klaro limitasyon, mabalin sumakit. Titulong saan marespeto, mabalin agbalin ipanakabuso. Ket ti panagserbi di saan mapagyamanan, mabalin mangpukaw itiragsak ti tao mananted iti tulo. Diyam daytoy tinapintas iti istorya da Kapitan Enteng ken tatabado. Uray adda riribok, uray adda sungit, uray adda agkikinatawa, makita mula ti puso ti barangay.
Awan ti permanented gula. Ada pa nabalbalyo. Ada pa nakaamo. Ada pa malagit. Ni Kapitan, iti udina, kasla na awatan na met nga awan masyado ay kasapulan ti ag-assistant no ti resulta ket makabanog iti gayem ken makadadael iti simple panagbiag. Mas naimbag pa iti isuna mismo ti ngumiti, isuna mismo ti sumungbat, isuna mismo ti adtignay, niyam saan ay mangikarga iti amin e responsibilidad iti tao ay nagtalek ken kuana. Ket no mapanti tao iti barangay ho, mas kayat dati makita ti pudno i Kapitan, saan iti assistant nga agsao para ken kuana. Tati leader, kakabsat, saan laeng nga agperma? Saan laeng nga agtugaw iti opisina? Ti leader, mangsango iti tao, mangdinggeg, mangawat, ken mangipakita nga adda pay laeng iti puso na ti serbisyo. No pagtutungtungan tayo da dito'y duay pasama, makitam ikasla duwag hupang timay sa ibarangay. Iti umuna, nakabakbutan ti epekto ti droga ken panagtalag iti saan inaam-amo itao. Iti may kadwa, nakakatawan diyang makasakit ti epekto ti panangusal iti kinaimbag ti gayem. Niyem pareho da nga at tutuloy iti may sa etema, masapul ti panaganan. Aganad tayo iti tao nga ipastrat tayo iti bed tayo, iti daga tayo, iti balay tayo. Aganad met tayo iti panangtrato tayo kadagiti tao nga adda iti asidag tayo. Tamay sa laeng inbidot, mabalin mapuko ti talna. May sa laeng panagpabaya, mabalin madamay ti inosente. May sa laeng panangabuso iti tulo, mabalin maburak ti panagayem, kakabsat, no adaman ti pakapasangitan iti daytoy, isu ti imahe ni tata badong ken ni mering aawan ti dakes ipangget, niyam kanayon madamay kadagiti parikot ti sabali. Isuda ti simbolo ti adu, pamilyang Ilocano, simple, managserbi, managawis, awan adu reklamo, niyam no ti problema ti sabali ket umay sumrek iti ruanganda, isuda ti umuna mabuteng, isuda ti umuna masakitan. Ket no adamet pakaretnaan iti panababawi, isu ni Dragaw, nga iti udina nalaeng na amiris na ti kinabak ng naggapu iti dakes ket kaslapoy, agsendag iti umuna, nem tunawen na ti amin asagiden na. Adamet pakatawaan ken pamaladip ken ni Kapitan Enteng, tauray kasla nakakatawa ti panagsapon na iti assistant, ipakita na kada tayo iti panakabalin, no saan maikabil iti lugar, mabalin mangparigat iti sa bali. Ti pwesto, ti otoridad, ti panagayem, masapul na aramaten iti hustisya, saan da iti kinain inotlaing bueno kinapabor, ket dayto iti kayat ko ipananuten tayo kalpasan ti istorya. Iti tunggal barangay, adamet ni Dragaw, mabalin niya agparang nasingpet nem ada pandet. Adamet ni Badong nalakad di tumulong gaputan na imbag ti puso. Adamet ni Mereng mang salaknib iti balay ken mangipalagip iti realidad. Adamet ni Kapitan Enteng makatawa, masungit, mabanog, nem adaan iti responsibilidad mangbantay iti ili. No kaya tayo natawj ti komunidad, saan laeng Kapitan ti at trabaho. Masapul na amin aganad. No ada ka barbaro tao, amwen tayo. No ada agmula iti daga tayo, kitain tayo. No ada agpaspasamak saan normal, ibaga tayo. No ada agkasapulan iti tulo, tulukan tayo, niyam saan tayo nga aramaten ti tulong ti sabali ikasla awan bayad, awan pated, awan panagyaman, iti udina, ti drama ti daytoy ket agsaw kada tayo iti simple niyam na uned, ti kinaimbag, masapulga addaan iti panaganad, ti panagtalek, masapulga addaan iti panagkita, ti panagserbi, masapulga addaan iti respeto, ken ti panagbabawi, masapul ko mga umaysakbay imadadael ti ado. Tano naladawen ti panagbabawi, mabalin niya adda pay ti pamakawan, nem ti sugat nga inbati mo iti pamilya ken komunidad, saan idagos na umimbag. Isu nga kakabsat, agtalinad tayo nasingpet, nem saan inalaka maloko. Agtulong tayo, nem naglagipen tayo iti tao at tumulong ket masapul met respetuen. Ken agbed tayo iti nalinteg, uray na rigat, tati bendisyon nagapu iti nadalus panagreget, nalamlam et nem na pudno, nabayad nem na touched, saan ikas iti nalaka kwarta mabalin. Mangala iti tal na, nagan ken masakbayan ti tao. Dayta ti puso ti istorya da Kapitan Enteng, Tatabado, Mereng, ken Dragaw. Iti likudan ti katawa, adalwa, iti likudan ti komedya, ada pamalagip, ken iti likudan ti barangay drama, ada leksyon na awan kumati makalimot.